jamaa jamaa baa bi jee miŋ ye a loŋ ko suturoo loŋ. Bari m baadiŋ, niŋ i lafita jaata kendeyaa la aniŋ tankoo bundaa, i si i borosi soo habbatu sawda la bitikoo. Maani, n ko a la ɲiŋ baroo i be wo le ma. Dukara kana i dewu hani feŋ na. Bayiri dindiŋo hakkiloo be diyaariŋ ko liyo. A la ɲiŋ baroo, billahi, niŋ kenseŋ mu, m be a loŋ na le. Niŋ kenseŋ fanaŋ duŋ nte, m be a loŋ na le. Ɲaadi? Ɲaameŋ mu. Siisoo habbatu sawda. Niŋ n futata wo to. La ilaha illa. Ite wo siisoo habbatu sawda wo, ite wo muta feŋ ti. Haa! Bari tooɲaa tooɲaa, i ye jee loŋ de. I ye a kulloo loŋ ne. Muŋ be Churchill's Town. Haa. Niŋ i futata jee, ite la koleyaa kuwo mu feŋ wo ferendiŋ ti, siisoo habbatu sawda, i be siiriŋ ne doroŋ ka hadamadiŋolu la ɲantoo dii i la doroŋ. Yoo, bari saayiŋ, n na ɲiŋ siŋo ɲiŋ, n na ɲiŋ tewo ɲiŋ, waatoo doo bi jee a ka lafi balaŋ na n bulu le. I ye a je? I meeta deeriŋ ne. Niŋ i ye wo fo nte ye nuŋ. Siisoo habbatu sawda, niŋ i futata wo to, kureŋ, teedimiŋo, sindimiŋo, kundimiŋo, feŋ wo feŋ ite ye a loŋ ko a ka i toora i bala jaatoo bala, i niŋ wo ka talaa. Hani biriŋ niŋ i buloo dunta ɲoo bulu, i ka taa siisoo habbatu sawda muŋ be Churchill's Town. I ye feŋ wo feŋ naati ɲiŋ, niŋ i ye a dii n na. Sokele kiliŋ bi jee, i ka a niŋ liyo le jakasi. Kodi? Ali bari domori feŋo doolu le fanaŋ be a kono. Niŋ i ye wo muku muku muku, ka diyaa ɲaamiŋ. Bari wo mu boroo le ti. Laa jilla. Kaba saba ŋa wo le baŋ. Hee? Haa. Bari n ko i ye a nafaa loŋ. Muŋ ne ɲaato taa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ, fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ, fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hammoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu. Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Moo jelu le faata jee mennu ye a loŋ i baamaa be dikiri dammaa le jaŋ? Moo jelu le faata jee mennu ye a loŋ i faamaa be dikiri dammaa le jaŋ? Moo jelu le faata jee mennu ye a loŋ i doodoo faŋo maŋ diŋ soto jaŋ? Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ anduŋ a be dendiŋ moolu la, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu lemu backway taalaalu ti, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka koomasiloo ɲiŋ taa ka duŋ Italy bankoo kaŋ waranto ka duŋ Spain kono. M baadiŋolu, kibaaroolu fintita ka a yitandi ko Tunisia bankoo kaŋ, i ye moolu muta, moolu miŋ ye a loŋ ko a bi taa kaaɲaŋ na fo moo 82 miŋ ye a loŋ ko i be i la katoo ke kaŋ nuŋ ka duŋ Italy bankoo kaŋ. Kibaaroo le ye ɲiŋ ne fintindi nuŋ, a maŋ mee baake, ɲiŋ tili fuloo miŋ ye a loŋ ko i tambita teŋ, ka a yitandi ko 82 backway migrants attempt to enter Italy failed as Tunisia intercept them. I ko moo 82, wolu le lafita ka duŋ Italy bankoo kaŋ, bari i maŋ duŋ noo, Ala maŋ kiiti a la. Kaatuŋ Tunisia, wolu le naata ka kuntu ɲiŋ moolu ɲaato puru i kana duŋ ɲaameŋ Italy bankoo kaŋ. Tunisian authorities intercepted 82 people, the Interior Ministry said on Friday. I ko jumaluŋ, Tunisia, i la authority la moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ Tunisia i la tankoo bundaa to, wolu le naata ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko moo 82, i ko wolu le muta Tunisia bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i be i la katoo ke kaŋ nuŋ ka duŋ Italy bankoo kaŋ. Moo jelu le faata jee mennu ye a loŋ i baamaa be dikiri dammaa le jaŋ? Moo jelu le faata jee mennu ye a loŋ i faamaa be dikiri dammaa le jaŋ? Moo jelu le faata jee mennu ye a loŋ i doodoo faŋo maŋ diŋ soto jaŋ? National Guard units from the north, south and center coast of Tunisia foiled the attempt as part of the fight against irregular migration, a statement said. I ko National Guard Unit miŋ ye a loŋ ko a be Tunisia bankoo kaŋ, i la North karoo la, Center karoo la, South karoo la, aniŋ Coast, wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye duŋ baa de, duŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be plan kaŋ nuŋ ka ke Italy bankoo kaŋ. I ko i ye moolu muta miŋ ye a loŋ ko wolu le be duŋ kaŋ Italy bankoo kaŋ, i kuntuta i ɲaato puru ka a je ko ɲiŋ bankoo ka duŋ, ka bo banku doo kaŋ, ka duŋ banku doo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko kayiti seniŋo maŋ tara i bulu puru ka kuntu wo ɲaato. Angaleelu ka a fo miŋ ye ko irregular migration, ka taama siloo la, siloo miŋ ye a loŋ ko a maŋ advice, wala ka yoletoo duŋ wandi bankoo kaŋ, waranto ka forcetoo duŋ wandi bankoo kaŋ. Tunisia and neighboring Libya are key departure points of migrants hoping to reach Europe, usually Italy, and sea crossing attempts tend to increase during spring and summer. I ko Tunisia aniŋ Libya, wolu le keta dulaalu ti daameŋ ye a loŋ ko moolu ka i munafaŋo wolu le la baake ka wutu ka duŋ Italy kono i ko soko, ka duŋ Europe kono i ko soko Italy kono. Anduŋ jamaa jamaa a ka ke ɲiŋ waatoo la, m be ɲiŋ waatoo muŋ kono teŋ, summer kono. Friday statement said 76 people were rescued in four operations at sea, and another six were intercepted on land in the Gabes and Sfax areas. I ko moo 76, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i muta baadaa la, daameŋ ye a loŋ ko i ka wutu wolu to baadaa la. I ko anduŋ fanaŋ i naata moo wooro koteŋolu muta miŋ ye a loŋ ko i ye i muta Gabes area aniŋ Sfax area miŋ ye a loŋ ko i be Tunisia bankoo kaŋ. It did not provide details, the nationalities of the migrants or reports on the condition of the boats they use. I ko a kibaaroolu to a maŋ seneyaa kendeke, hani saayiŋ, ɲiŋ moolu i ye munnu muta, i bota banku jamaa le kaŋ, anduŋ fanaŋ i ye kuluŋolu muŋ taa i ye i use teŋ, kuluŋ siifaa ɲaadii le, anduŋ fanaŋ i be condition ɲaadii le to. The statement said that both Tunisian and foreign currencies were seized, although the amounts were not specified. I ko statement wo fanaŋ ye a yitandi ko i ye kodoolu muta i bulu de, kodoo miŋ ye a loŋ ko Tunisia kodoo loŋ, aniŋ banku koteŋolu la kodoolu. I ko bari a maŋ seneyaa de, hani saayiŋ kodoo nangamu joli le mutata ɲiŋ moolu bulu. The statement said eight Tunisian, three women, four children and a man, and another 20 people were saved. I ko statement kiliŋo ɲiŋ fanaŋ, a ye muŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko moo sayi miŋ ye a loŋ ko i faata de, Tunisianolu le mu wolu ti. I ko musu saba be i kono, dindiŋ naani aniŋ kee kiliŋ aniŋ moo 20 de, wolu le faata, moo 20 i naata wolu taa ka wolu niyo taa ka tankandi. And on Sunday, the National Guard said that 170 people from sub-Saharan Africa were among 255 migrants intercepted during 17 attempted crossings. I ko i ye a yitandi fanaŋ ko, dimaasoo miŋ ye a loŋ ko a tambita de, i ko moo miŋ ye a loŋ ko a bi taa kaaɲaŋ na fo moo 170, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i bee muta, anduŋ fanaŋ moo 255 migrantolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu fanaŋ muta, i ye i intercept. I be duŋ kaŋ waatoo muŋ na, i be duŋ kaŋ 17 attempted crossings, waatoo muŋ na i be duŋ kaŋ, i ko niŋ i naata a juubee ɲiŋ moo 170 aniŋ ɲiŋ moo 255, i ye wolu bee muta, niŋ i ye a bee kafu ɲoo ma, wo le mu moolu miŋ ye a loŋ ko i be i la katoo ke kaŋ ka duŋ, a taata fo siiɲaa 17. I ye a bee kafu ɲoo ma, wolu taata kaaɲaŋ ɲiŋ moo 170 la, aniŋ ɲiŋ moo 255 la, siiɲaa 17, moolu miŋ ye a loŋ ko i be i la katoo ke kaŋ nuŋ ka duŋ. Italian authorities say 34,000 people arrived in the country by sea up to July 2022 this year, compared with 25,000 over the same period in 2021 and 10,900 in 2020. M baadiŋolu, i ko Italian authority, itelu fanaŋ naata ɲiŋ yitandi ko, miŋ ye a loŋ ko a bi taa kaaɲaŋ na fo moo 34,000, wolu le dunta Italy bankoo kaŋ, ka taa fo July 2022 saŋo kono. I ko niŋ i naata i ye a compare moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le dunta 25,000, moo 25,000, 2021 saŋo kono. I ko moo 900,000, wolu le dunta 2020 saŋo kono. M baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kibaaroo ti miŋ ye a loŋ ko n naata wo le sindi ali ma bii, i ko moo 82, wolu le, i ye wolu le muta biriŋ i be a kata kaŋ ka duŋ Italy bankoo kaŋ, Tunisianolu, wolu le ye i taa i ye i muta. I ko Tunisianolu faata miŋ ye a loŋ ko i bi taa kaaɲaŋ na fo moo sayi, Tunisia mansakundaa, i la authority wolu le ye kibaaroo ɲiŋ taa Yaa, Janjaŋ. I ko musu saba, dindiŋ naani, aniŋ kee kiliŋ. I ko moo 20 be wolu kono, i naata muluta ka i niyolu taa ka i tankandi. N be duwaa la Alamaa Ala ye duniyaa tanka ɲiŋ masiiba siifaalu la. N be duwaa la Ala Maarii Alamaa Ala ye Afrika tanka, n be duwaa la Alamaa Ala ye Gambiya bankoo tanka. Ali comment, ali ye a fo n ɲe ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. Baakuwee de hani saayiŋ a be keeriŋ ne, moolu maŋ i dahaa. Moolu ko hani saayiŋ fo i duŋ Tubaabuduu. N be duwaa la Alamaa Ala ye a soonandi moo bee bulu. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii, this is Active TV Update.